Доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон олорон хаалбакка олоххо тардыһыылара үгүс дьоҥҥо үтүө холобур буолар. Горнай Бэрдьигэстээхэр Петя Мухоплев үлэлэрин быыстапката кэлбит ыалдьыттары барыларын да улахан толкуйга киллэрэр ис хоһоонноох буолла. Петя Мухоплев оҕо эрдэҕиттэн билиит, кэрэҕэ тардыһыыта, туһалааҕы оҥорор баҕа санаата кини тэрийбит быыстапкатыгар көрдүбүт. Уопсаннан бу дьаныардаах баҕайы оҕо олох уһуннук олорон туохтуур оҥорор барытын. Петя дьоҕура сылтан сыл сайдан иһэрэ дьонун-сэргэтин үөрдэр. Былырыын Ыллаа уол оҕото ырыа конкурсугар биһирэбил номинация үрдүк аатын сүкпүтэ. Бэйэтэ ис санаатыттан били хаһан эрэ көрбүтүн дуу, хаһан эрэ хайаабытын дуу, онтуйун бэйэтэ ханаан үчүгэй баҕайы памяттаах, маннык били зрительнай памята уһун баҕайы. Ону биирдэ көрбүтүн маннык үчүгэй баҕайытык олох оруобуна оҥорон таһаарар. Ханнык баҕарар киһиэхэ сөбүлүүр дьарыгын табыллар буоллаҕына, олоххо тардыһыын күүһүрэр. Петя кытаанах дьулуура, күүстээх санаата тула эйгэҕэ холобур эрэ буоллун. Михаил Мандуской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.